o ne bongaka ka mo go lena ka o ne badimo o ne badimo o thwasitse o bereke ke batho dintšhi tša gago ga di tsamaye go botse ke nnete ka rentši go lebelela mahlakore ka moka dipone le tšona di tla ke go thuša mo tsamang gona dilo tše dintšhi le tšona di a tshwanelega mahlatsi le ona ba ribegile ke bomang papa mara ba ribega mahlatsi yaka mo tswang go thwasa gona yo ba mperekile mo o ka ntshwarela ke tla se tshwarela ka tšhaba wa tšhabela matlorong bongaka bokae bongaka bo teng papa kwae wa bo berekiša ka Christmas o bo berekiša ka Christmas ka nako ewe bongaka ba geno ke bo bogolo o bo tseba ande ba go bonetše pele taba phekoši kile ya timela mo wena o tswang gona ka se nnete ke nnete thata ke nnete dingaka di a tshwenya ge o sa humane ngaka ya nnete ba go bonela sedimo se sa ga gore na ke se segolo bokakang ene lena batho ba bagolo le thwasitseng gape le se ka ya le lotse badimong le tlaiša ditlogolo ma aowa gape dilo tše ke tša bolela le rena ke tša bomakgolo a rena re ruteng dilo tše le se ka balaya le bongaka badimo motho ga a phele waya re ruteng dilo tše ka baka le gore le tshwere mahlatsi a ditlogolo tša lena batho bana ga ba kgone go kera mebereko ba bangwe ba ethwala e beelese ka baka la sedimo se o ne badimo ke bona motho shu ka mo ke la tlhokofala ka gona o tseba wa nkopana go gona goba ba re gona le motho o ile a tlhokofala a o gona go ba ga gona go gona o twasitša jane o bolaola sagane ba re gona a monolo a ngaloba a o kona la ba re gona thobe kene e le makeditšeng e mmošareng ge ke ya ko motšheka ko mošareng ke kry-ile a nnepelela go sa bontshe gore o tla ko fridging na tsa oma o ba sa ba oma a etšwa le dipete and then a tswa le sethito a etšwa le sethito le mafelelo a gage o ba sa ba oma lehu la gage le makaditše batho ba bantši ka se a robala ene seo ke se se tlišitšeng senyama se segolo ka kwanapeng ka baka la gore le borego ga bo gona ga bo gona badimo ba ba go tshwereng ke ba bagolo mara ke ba botatao o bo o itseba o emetšeng lena ga se wa gago wa gago ga se wa gago o emetšeng nyake o thoma go nyakesisa because ge di robetse
sale ka bontshiwa ke le o mmereko so wa badimo, and then wa tlhagela ntate o mongwe o motelele o montsho a apere kobo ya badimo e nngwe a e rutse ko tlhogong ya o tshwana le ela a e apereng ke ntse ka mogara batho so a fitlhampi ya yona ko tima tlhogo a ka kgona o tlhaloganya gore dira gore ka se wa kgona go tlhaloganya go kaone badimo ba gago ba kgona go bontšha tsela ka baka la gore ga se yona yo fela le kua morago o bo o bontšhišwa dilo tša go thoša o bone o morago gantši ne ke bontshiwa batho ba ba tlhokofetseng go hae bo mane le bo abutaka, and then e ke bontshiwa bona ne ba bolela le nna ba nsupetsa mo ba nnang ko teng ne ile pleke ya ko thabeng, and then ko thabeng ne nna dipleke tse tharo go na le mo o lemiweng go na le mabu so go na le green ya mabele le green ya ditlhare so a re o nna ona mo ka re mo yena gona mola o re o nna ko teng ke ko kae ka gore ke bona dipleke tse tharo tsa go fapana a re mola o na le green ya mabele ke nna ona ko a re and ebile he mpona ke le so re tshabile ko re nnang ko teng ka gore motho ole a re ba mogolo mo rena o tswile and then a tswile ra tshaba ra ya ko metseng ya lena re yo check after that ra boela morago and anga boela ko morago re se gona wa re o mane after that a mbotsa ka auto mongwe a tlhokofetseng kgale a re na le yena gona ko so ka makala after that a re ka tsamaya ka gapeletša gore ke motshware ka maatla gore se ka tsamaya a re o ka se nkgone ka tsamaya ke ya ko ke nnang ko teng fele a feletsa a mpadile a tsamaya tse dingwe gape ka bontshiwa ngwana ko ga yona o tlhokofetseng gona no a šalang morago ka bontshiwa yena a tlile ko gae ke le ko strateng sa sekonteri and ko mathomong ne ke thomile ke utlwa mašata a batho ba re ba bona noga so ka tswa mo gae ke nyaka go bona noga e batho ba e bonang e ke ya kwa ka kry-a o na le like a ke itse gore ke tlhatsotse ka setšhangane ka ne bona re sia lena batho ba re tirisako ko aka re boiwe twice so hi xikontiri straight but ni nga twisisi ku ri ri bohiwe asayitini rihi ka masayiti lama hinkwawo then nyoka liya yi rhobile laya yi kha yi kokeka yi ya masayitini after that loko na ha hlamala ku humelela yena mufi a fika ni pfala nomu a yimele ndzhaka mina and then ni posta ku khoma ni n'wi pfuyisa la mahlweni ka mina after that ni n'wi khoma hi voko ni nghena na yena kaya mara a nga nghenanga kwini ni fike ni tshama na yena exitupini after that a ku na famba a ni la ku famba na wena vanhu rhumbi ku tsanisa ku teka and then ni kwa ni yimile la wehe ya kona famba u ri wexe na sala and then rin'wana futhi ni kombiwa mufi na yena a hi mufi i n'wana mantsongo wa mina ni kombiwa yena kha ni vitana na vusiku loko a ni vitana a ku ni vitaniwa hi nsati wa malume nsati wa malume i la ku ta ni komba la ku nga na mamulu wa mina lava nga lova after that ni ku mamulu va lovile a ku nsati wa malume ve vitana va ku komba la muhulu va nga kona a va lovangi ni ala ni ku a niyi hikuva lovile and then papa ma ni kuma ku ri mapastori ya madakuxa even lerin'wana futhi ni kombiwa malume wa mina futhi malume wa ni tere ku ni leta ku ni rhena rholuwa wa ndzisani ya mina ni kombiwa ku ni fanekele ni ya languta malume face to face a xikandzeni xa vona ni ve loko ni pfuka ni kuma ku ri vo past 5 and then ni dirayisela nyana hikuva a va fika ka vakokwani ka hi vo past 8 loko ni fika ka vakokwani a va tangi that day hi nkarhi lowu va ta ku hi wona va kumeke va ya ta hi vo past 3 late loko va ta hi vo past 3 ni fike ni va xeweta va kwata va nga ni hlamuli loko ni fosa ni va xeweta va ku ni nga ha va hlamuli ni ku why ni nga ha mi hlamuli va ku ni ri nga ha ni hlamuli a languta nchumu xo huma non'wini wa wena ku heta leswi vana va nga lava suka va huma va famba ni ve surprise ku why swi ve hi ndlela leyiwani dilo tse di dišitša gago ga di tsamaya ga botse taba stroke se etla
ka baka la gore o betha ke tlhogo ya mphapa ga e gona yona e gona ene e go betha side le le tee ga e gona e gona jale tlhokomela kudu mo dilong tša sedimo ka baka la gore di tlo go salelene di go biletša le manaba a mantši ene taba ntho e ke e bonang go ne ntho e ba go robatšang le yona o bo o e tseba ne ke tseba ke mo o bonang balekane ba go felela pelo ke mo o bonang nako nngwe o tsoga o no humana motho a thapile ka sesading ene ntho ya phela jale go nyaka o nyake thuso dilo tšeo di tsamaye ge o ka sekere thuso o tlo tlhaka o tlhakisa go fitlhela o ya lekgong ka baka la gore matšatši a gago a badile lekgwala botiša ne ke botsisa gore tshwanetse ke etse eng alright sa mathomo se sa ntse o se die tsošološa sedimo sa gago onkwele ande nako ntši e phe nako ntši mo dilong o tlhokomele dilo tša gago tša sedimo wa di tlhokomela o ba le nako di tšona nako ntši o fentša o tsena ka mola o diang o phatla o dialo tše ka moka o phela gabotse le tšona wa bereka batho ke bereka ka nako but a ke di felele pelo because I know gore badimo ba bereka ka tsela e bona ba nyakang ka yona o ne motuši o thwasitše le ena o ka ena o teng metši o nna shawela ai a teng moragona and then go tlhagileng go thwasa le ena ka thwasong ne o le alright no sena problem go sena problem and then dilo tše di timetšeng o le ka mola wa timela se no le sharp go ne tše di timetšeng go ne taba pheko e timetšeng okay ya ga e gona o bolela nnete mara ne se mo groupung ya rena ke bolela ka wena a ke itse mo tsaka ke re go ne pheko tše di timetšeng tsaka gana ka moo monna wa ke tla a ke itse ne go na le go timela di something ko ntombeng ya baba but I don't know gore ke mang a le involve le tsona ke mang a le involve le tsona sedimo sa gago go senya ka tlhokomelo ene ge o ka nyatha ke tša gago a ke re le rona re le badimo rena re tlile mo go tlhatlha wena gore o tlo kgone gore dilo tša gago tle re kgone go tswelela ge o ka nyatha and then o tlo phutlamela sa ruri di gwagala sa mathomo o tlhokomela ditaba tša gago tša badimo sa bobedi di ya gore o no fentse o bolela le bona o communicate le bona gore ba tle ba kgone go tla go bontšha dilo tše dintši ka baka la gore manaba o ne le manaba a mantši ene re wa tseba gore le batho ba ba go rata o bo o tseba o di protecta ka la lebo ga di protecti ka next ono go phela o tshepileng modimo ke na tlholle modimo le lefatshe a tlhola le wena o le ngaka le batho bawe ba go emeng ka pele ba rapela modimo jalo ka wena le bona ba tshepile modimo and then go ra re le bona ba tshepile modimo le wena o tshepile modimo and then at the end o boela ke next motho o tsamaya le leswiswi ke mo go fenteng go fa tlhoša gore lebelela tsela ya gago o sa ba wa fatlhega ka baka la gore o ka fatlhega ba tlo go iša ka leboga ke gale ke go nyaka wa ndoja nyaka dithuso man mokgekolo wa gago kae o bona nyaka dithuso ka kua gae a gona boroko ene ba go tsamaiša le setholwane sa mogalabe setholwane seo go noile se tsoga maatla ene se gona ka kua gae go ne setholwane ka kua gae ke gale ke go nyaka one doja ka
ka baka la hore taba kete o tlo bolaya ke batho ene e le dilo tša batho tokolo šeo ge le ka senya ke motho gore tšwe ka mola bophelo ba gago bo tlo hlaka-hlakana go ya go ile ka baka la gore ga o motho fela ntho e tsamaešika le wena mo wena o ya gona e gona dijo di no fela ka kwa gae ke nnete go nkga tokološe ka kwa lapeng ya kwagala ge o ka se ema eme ke go botša bophelo ba gago bo very short bo very short onkwa gabotse go nyakile wa ntotšha o no ba o ntshwenya moyeng ka baka la gore nna ke sa nyaka gore o phelele bana ba gago phelele lapa la gago se se leng mo wena mo se se go diang gore mmereko go o tshwere o ne o bona o tlogetše ga o se tseye ke nnete gona go diragala ka mokgwa o bolelang kao go diagagana ka moo a ke re gantšhi ke ne le matlhatsi a mmereko mare o kgotse ke ne le go fela pele gore o kgotse ke mefeletse dipotse mmereko mare ke sa bošore go tla ka botama and thata le go ba ke lebeletse gore tokološe e tšwelela bosubela tšatši ge le le mola ga bolena e tšwelela bosubela tšatši bongaka ke mabolaedi go gwerana le dingaka mabapi ka baka la gore ntho ke kgale ba e rwešitše ka kwa gae ke ntho ba e tlogetšeng ka kwa motseng batho ba o bola le bona malomogale di a kwagala jale go nyaka o ye maeme ka baka la gore go ka se ye maeme o tlo tlogela bophelo go tla go ama lehlakahlakano ka gae tšhakoša re kgona go thoma